ukiuanni juullimi tusarnaartitinissatsinni nuumi hansiit oqaluffiani tamassi tikilluangaaratsi tusarnaartitinerput aallarnerluu organist Ludvig Christensen pattagiarsuarmik isaatitivoq tusarnaartitinitsinni ukiuman ilaassaput meeqqat agiartut meeqqat inersimasullu erinarsoqatigit juullip evangeliuat tusassavarput tamattaallutalu tussiaqatigittassuugut. Hjertelig velkommen til børneårets julekoncert her i Hans Hedes Kirke i Nuuk. Organist Ludvig Christensen startede koncerten med at spille Præludium. Til koncerten i år skal vi høre børn på violin, børn og voksne sangkor. Vi skal høre juleevangeliet, og vi vil synge fællessalmer. Du siger rigtig suget, allaqatialu at du savarbut raa vilortuaritsi, du siger til tinni nummer 68, der er liordok Jonathan Petersen, ereniordok Rung. Vi skal synge en fællessalme, Kimer i klokker, nummer 82 i den danske salmebog. Teksten er Grundtvig, melodien er Rung. Oh
Meqanik agiartunik massakkut tusannaaqassuut. Tässä nipilasonnam atuarfimmingaanneersut 23 missaaniupput taakkua arfinilinningaansutanin ukioqarput. Massakkut tamarmiullutik appissavaat pinneqaaqqilassuaq. Hanne Kvistimik sivlansorneqassapput. Nu skal vi høre nogle børn spille på violin. Det er nogle børn fra musikskolen. De er omkring 23 og fra alderen fra 6 til 17 år. Nu vil de alle spille Dejlig er den himmelblå, en melodi af J.G. Meitel. Værsgo. Tau minnassa massakkut aniassapput angaullirunnermurumaat uningaannarlutik atussagamikku juullimi qiimasuttut. De mindre børn går ud, de større børn bliver stående. De skal spille Glædelig jul, melodi af Frederik Gryber. Meqat agiartartut qutsavigivakut. Vi siger tak til børnene på violin. Massakkut inersimasunik. Erinarsoqatiinnik tusaaqassuut. Erinarsoqatiit nipi. Tuppi sangrenimik siulersorneqarlutik pingasunik atuissapput. Atussavaat juullerput maannat tassa nalliuppoq. Nikolai Heinrich Gibdallia. Eriniat James Murray. Appaatut atussavaat Pallorniarta tipaatsulluta Samuel Knudsen-nimik taalliorneqarsimasoq erinniorneqarsimasoq Ulrik LGF Russingimik nakataatiullu atussavaat Jesusinguup krybinimut
Dalsa Erinalo Ilisimane Ringela. Nu skal vi høre et voksenkor. Det er koret Nibi under ledelse af Dubbi Sandgren, som synger 3 numre. Una
Erinnersoqatigit Nibi Ruttavivaut. Og vi siger tak til koret Nibi. Nu skal vi høre nogle børn synge 2 salmer. Det er 2B fra Rossusua. De vil synge, som sagt, 2 salmer. Masek meqan du siger du nik, du siger rasud. 2B Rossusua meut, at du savat H.F. Jørgensen Nib. Du siger rammer boknuna. Amalo Rasmus Bertelsen Nib. Du siger Barsisu inna billimut. Anbenut Bryavut, Sivler Suisorivat, Bodil M. Kleist. Vi siger tak til 2B fra Rossusua, og deres lærer hedder Bodil M. Kleist. Massekut, du siger rettere sugut. Medret ugiori masut, du slår til simavabut, at du sætter Bryavut se række til. Maslatuna. Du siger til tini nummer 82 siver. Splinderib, der siger Erina Tyskiver. Nu skal vi have en fællessalme igen, og da det er børneåret, har vi ment, at det vil være en god idé at synge den grønlandske salme Ruyatlusse Rækketi Maslatuna.
Anarsoqatiit appittakkut meartaat massaktusaasavagut Karoline Poulsen nimik siularsuorneqarlutik atussavaat siningusarit nallinnartoq Abel Christiansen nip taalliorlululu erniorsimava atussavaat meeqqanaa tamassi tassani taalliortuor Karoline Poulsen erniortuulluni Josef Ingemann. Nu skal vi høre koret Appittas børneafdeling. De vil under ledelse af deres dirigent, Karoline Poulsen, synge 2 numre. Der kan den.
Abidakut medretta Ruttaviki Varut, og vi siger tak til Abidakurs børneafdeling. Ilinjarnitungorniat atuarfiani erinarsoqatigiit massakkut tusarnaassavaut Jørgen Søndergaard Sønderby siularsurisualu atussavaat nunarsuartaartungortor pavani ersarpoq taalliorneqartor Dorte Corneliusen nimik erinjarneqarsimasorlu Fanny Kølerimik. Nu skal vi høre GO-koret under ledelse af Jørgen Sønderby synge nunarsuartaartungortor pavani ersarpoq. Ingerslaqissaput massakkut nipilersortoqarlutik atussavaat Jingle Bells. Koret går videre. Nu har de et orkester på, og de vil spille Jingle Bells af J.S. Perbånd. Jingle
Vi siger tak til GO-koret, GO-me. Erina Soratigit, Ruttavigi Vagut. Masakut Erina Soratigit Nuk, Henrik Abelsen med Sivler Sonneratut, du sagde sig Vagut. At du så var et julelig amma til Giomat. Karl Christensen, der er sluttet, Erin Jorsima var. At du så var et dreng af David Barsefini. David Petersen, Pavia Petersen, der er Jorsima var. El Nielsen Nillu, Erin Jorslu. Nu skal vi høre koret. Nuk under ledelse af Henrik Abelsen. De skal synge 2 numre. Der kan den. Neriut isap softa
Erinder så rigtig Nuuk, Puttaviki Vagut, og vi siger tak til koret Nuuk. Med sækket julklip evangelier, du sagde så var put. Balasi Bulette Larsen, at du også var. Nu skal vi høre juleevangeliet, og den vil blive læst op af vores nye danske præst her i Nuuk, Camille Nygaard. Der kan den. Josep evangeliua, Nikuisuta, du sagde så var put. Josep evangeliua i sannartoq. Evangeliulla saartu plukarsip allapaa imaappoq naalakkatta Jeesus Kristusip aqqani. Ulluni taakkunani kaasari akkustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisittinerit siullarsaraat kveriniusi søriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illuqarfimminnut аллаатсиккиарторпут ааммаюусарфимаюарпоқ иллоқарфиммит наасаратсимиит қалилиямииттумит ютиямут таавип иллоқарфианут пиатлихиммимик атилиммут таавип инеққутаи эққаллерииссортаалу наггуияммигит тассани аллатсиссаллуни нулиассани Maria Martusok ilagallugu тассаниитиллугит Maria пернивиссаа наллиуппоқ пернаамминиллуернертаарпоқ иммуллугулу нерсутаатит нерисарфианнут иливаа акунниттарфимми иниссақангиннамик таматума эққаанииппутсаваник паарсисут нарсааммииллутик уннуами пигаартут саваатитик пааралугит тааванaalakka пингилиата саққуммерфигаи наалаккаллу нааланнассусиата qaammarfigaai ersingaaleqpullu ingililliuqarfigaai erseqinasi takuatsipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik ullumi ilissinut erniuvoq annaassisoq taavip illoqarfiani taanna Kristusiuvoq naalagaq mannalu nalunaaqqutigissavarssi naniumaarparsi naalungiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq tassangaannarlu ingilimut ilaliupput qilammiorpassuit kuutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik naalannarsilikuutsequtsinnermi nunarsuarmilu eqqissinarpili inunnut kuutip nuannarisaanut. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem: Frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn,
som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk hærskare, som lovpriste Gud og sang: Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Masakut erinasoqatiit arlallit tusaasavaut tuppisangreene psiularsussavaat atussagamikku siunippaningua Richard Petersen kalaalsisuungortissimava. Nu har vi nogle kor sammen, og de skal under ledelse af Tuppisangren synge Siunippaningua. Børneårets julekoncert her i Hans Edes Kirke i Nuuk er ved at være ved vejs ende. På vegne af Balleserafik Nuuk, KNR og menighedsrepræsentationen her i Nuuk siger vi en hjertelig tak til alle deltagerne. Til radiolyttere, tv-seere og alle jer her i kirken siger vi en rigtig glædelig jul som et godt nytår.
Traditionen tro afslutter vi julekoncerten med at synge Rasmus Bertelsens julehylme Gutabut Rutiner med. Mørket ugivanne julimi tusannaartitinarput nuummi hansiip oqalufiani nakadaanialisavarbut palasaqarfik nuuk KNR nuumilu ilagiitsinniisai sinnerluit tusannaartitinitsinni peqataasusi tamassi qamanga pisumik quttaviingaarpassi raatiukkut tusannaartusi TV-kut isiginnaartusi maanilu oqalufimmi isersimasusi juullimi pilluaqungaarpatsigit ukiortaasamullu iserluarnissassinnik kissaallusi pisarnitsitut nakatautiiserput Rasmus Bertelsen tussiusiaa guutarput rutinnermiu